الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Syekh rahimahullah Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali membawa kita dalam kehidupan kita keseharian untuk meneladani sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, supaya hari-hari yang kita lalui tidak terlepas dari pahala mengikuti sunnah baginda Rasulullah. Bukan hanya pada ibadahnya, pada zikirnya, tetapi kepada hal-hal yang bersifat hatta cara masuk bilik air pun juga seseorang berpeluang untuk mendapat pahala. Subhanallah, masuk bilik air boleh dapat pahala. Maaf cakap, buang air kecil boleh dapat pahala. Macam mana boleh dapat pahala kalau bukan ada hubung kait dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Semua makhluk melakukan perkara itu, hatta binatang pun juga, orang kafir pun juga. Tapi yang ada keistimewaan pada umat Islam, bila melakukan hal itu yang menjadi kebiasaan semua makhluk melakukannya, akan menjadi pahala kalau ia mengikut cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga orang masuk bilik air dapat pahala, keluar pahala, makan dapat pahala, minum dapat pahala, selesai makan dapat pahala, pakai baju dapat pahala, buka baju dapat pahala. Mau cari di mana itu semua kalau bukan daripada agama yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alangkah ruginya seorang muslim dan mukmin yang hari-hari hal ini terjadi kepada dia, hari-hari dia melakukan hal ini lalu tidak dapat pahala. Apa sebabnya? Tidak mengikut cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masuk bilik air tak tahu kaki apa, keluar bilik air tak tahu kaki apa. Apa patut dibaca, apa patut dibaca ketika masuk dan ketika keluar. Nah, maka dengan begitu hari-harinya rugi melakukan hal-hal yang hari-hari dilakukan tapi tak dapat pahala. Ruginya seorang yang berpeluang untuk mendapatkannya namun disia-siakan begitu saja. Al-Imam Al-Ghazali mengajak kepada kita untuk menjadikan kehidupan kita keseharian ini ada connection dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta kepada hal-hal yang bersifat buang air kecil atau buang air besar. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam perhatiannya kepada umatnya dan menginginkan umatnya ini setiap hari, setiap saat berpeluang untuk mendapatkan pahala, sehingga diajarkan oleh Nabi segala sesuatu sehingga umatnya kalau mengikuti berpeluang untuk mendapatkannya. Yakni perhatiannya Nabi supaya umatnya ini banyak pahala. Apa sebab? Disebabkan karena umat ini adalah umat yang paling singkat umurnya berbandingkan umat yang terdahulu. Bila umur umat ini singkat, maka amalnya pun juga terhad. Bila umur panjang, maka berpeluang untuk beramal dengan amalan yang banyak. A'mar ummati ma baina sittin ila sab'in. Umur umat aku antara 60 dan 70 tahun, kata baginda Rasulullah. Wa qalilu man jawaza dzalik, sedikit sekali yang melepasi daripada usia tersebut. Namun keistimewaan yang pada umat ini di umur yang singkat adalah berpeluang untuk mendapatkan banyak pahala hari-hari, hatta kepada hal-hal yang bersifat kebiasaan. Pentingnya menjaga adab adalah pada babul istinja atau bab dukhulul khala ini adalah kita melihat daripada beberapa hadis dan juga ayat Al-Qur'an yang Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim memuji golongan orang-orang yang suka berhati-hati dalam bersuci, dalam beristinja. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, lamasjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Di masjid yang dibina dengan dasar takwa, yaitu Masjid Quba, kamu salatlah di situ wahai Rasulullah Muhammad, sebab di situ ada orang-orang yang suka bersuci dan Allah sayang kepada orang-orang yang suka bersuci. Baginda Rasulullah ketika menerima ayat ini
Allah memberitahukan kepada beliau kalau di Quba ada orang-orang yang suka bersuci. Dan Allah suka kepada mereka yang suka bersuci. Jadi Rasulullah pergi ke Quba, tanya kepada Quba, hai penduduk Quba, kamu dipuji oleh Allah karena kamu suka bersuci. Bentuk bersuci yang bagaimana kamu lakukan sehingga Allah puji kepada kamu? Di dalam Al-Quran, dan sampai hari ini kita kekal baca ayat itu. Maka kata mereka, masyarakat di Quba mengatakan, ya Rasulullah, kami kalau beristinja, kami berhati-hati menggabungkan antara batu dengan air. Ialah ini kita berbicara tentang dulu, air tidak mudah didapat. Jadi orang beristinja ada alternatif dengan apa saja yang boleh mengeringkan benda yang basah. Maka salah satunya adalah menggunakan batu. Oleh karena mereka berhati-hati dalam beristinja, bersuci, maka dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala disebabkan oleh kerana bersuci itu adalah separuh daripada iman. At-tahuru syatrul iman. Bersuci itu separuh daripada iman. Iman itu kalau boleh dibagi dua, separuhnya itu menjaga kesucian. Separuhnya adalah menjaga kesucian. Oleh sebab yang demikian Allah suka kepada orang-orang yang bersuci. Allah berfirman dalam Al-Quran, ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Dan pakaian kamu sucikanlah ia. Walhasil di sini agama ini concern sekali dengan kebersihan dan kesucian. Oleh sebab itu diperintahkan sentiasa kita menjaga bersuci karena Allah itu suka kepada orang-orang yang bersuci. Ini pujian Allah kepada orang-orang di Quba yang menjaga kebersihan dan kesucian ketika membersihkan diri daripada najis. Adapun orang-orang yang mengabaikan bersuci, orang-orang yang cuai dalam menjaga diri ketika membersihkan diri daripada najis. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi lalu di tanah pekuburan dan ada dua orang dikubur di situ. Kata baginda Rasulullah, innahuma la yu'adzaban. Dua orang dalam kubur ini sedang diadab. Wa ma yu'adzabani min kabir. Dua orang ini diadab bukan karena perkara yang terlalu besar. Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namimah. Yang satu diadab sebab suka mengadu domba. Wa ammal akhar fakana la yastabri'u minal baul. Adapun yang kedua sebab dia tidak berhati-hati ketika beristinja, maksudnya bersihkan diri daripada buang air kecil, terburu-buru. Macam zaman kita sekarang kan di beberapa tempat itu dalam keadaan berdiri menyalahi kepada adab-adab Nabi sehingga boleh menyebabkan ditinggalkannya adab, menyebabkan tidak sempurnanya dalam bersuci dan membersihkan diri sehingga tanpa disedari ada sisa daripada najis yang terkeluar tanpa dia ketahui mengenai kepada kainnya sehingga menjadi najis. Dia solat dengan pakaian yang najis sehingga tidak sah solatnya disebabkan oleh kerana cuai daripada menjaga adab-adab yang diajar oleh Nabi SAW. Kata baginda Rasulullah, dua sebab ini yang banyak orang dikubur diadab karena dua ini. Merujuk kepada dua perkara ini ramai orang yang cuai dan tidak mengambil peduli di antara dua hal. Pertama, suka mengadu domba. Yang kedua adalah tidak berhati-hati dalam bersuci daripada najis. Al-Imam Al-Ghazali mengajak kepada kita supaya kita dapat darjat dicintai oleh Allah seperti orang-orang Quba. Dan beliau mengingatkan kepada kita supaya kita terselamat daripada orang yang diceritakan oleh Nabi diadab di kuburnya karena tidak menjaga daripada adab bersuci. Katanya, فَإِذَا قَصَدْتَ بَيْتَ الْمَاءِ. Kalau kamu menuju ke Baitul Ma'. Baitul Ma' ini rumah air, bilik air lah maksudnya, bilik air. Liqada'il hajah faqaddim fid dukhuli rijlakal yusra. Kalau kamu pergi masuk bilik air, gunakan kaki kiri. Dan ketika kamu keluar, gunakan kaki kanan. Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan anggota badan ini bukan hanya untuk memudahkan urusan kita dalam keperluan kita. Mata, telinga, mulut, hidung, tangan, kaki, kemaluan, perut,
Kesemua ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala bukan semata-mata untuk memudahkan manusia memenuhi hajat dan keperluannya. Tetapi Allah berkehendak untuk menjadikan anggota badan ini adalah wasilah untuk dia mendapatkan pahala dengan ibadahnya pada anggota badan tersebut. Seorang muslim dan mukmin akan berfikir, bagaimana saya beribadah kepada Allah dengan mulut saya? Bagaimana saya beribadah kepada Allah dengan mata saya? Bagaimana saya beribadah kepada Allah dengan telinga saya? Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyoal kepada anggota tubuh badan ini juga nanti di hari kiamat? Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan dialog antara anggota tubuh badan kita satu dengan yang lain di saat mulut ini ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala, anggota badan berbicara. Dan dengan demikian anggota badan ini berpeluang untuk menjadi sebab kepada orang yang diberi organ ini untuk naik pangkat darjat tinggi di sisi Allah atau sebaliknya dia akan jatuh, akan hina dan akan dimurka oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula." Sesungguhnya pendengaran, sesungguhnya penglihatan, sesungguhnya hati akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa makna telinga disoal? Apa makna mata disoal oleh Allah Subhanahu wa taala? Lebih dari itu, hari-hari kita malam Jumat baca surat Yasin dan kita akan sampai kepada satu ayat, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hari ini kami tutup mulut-mulut mereka, tangan berbicara, kaki menjadi saksi atas apa yang dilakukan oleh manusia ketika berada di atas muka bumi. Hari ini tangan ikut apa kita punya cakap. Dia tulis komen dekat Facebook untuk adu domba ke, atau untuk nak provoke ke, atau untuk buat hal-hal yang mengaibkan orang ke. Tangan ikut apa kita mahu. Tapi di hari kiamat dia akan bagi tahu, ya Rab, saya dulu di dunia disuruh oleh si fulan tu untuk tulis begini, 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 yang tak elok itulah, fitnahnya itulah. Tangan ni akan bercakap. Hari ini dia ikut, nanti dia tak ikut. Sebab ini tangan bukan kita punya, dia Tuhan punya. Dia akan berbicara nanti kepada Allah Subhanahu wa taala, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Tangan akan berbicara. Wa di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman bagaimana dialog antara anggota tubuh badan dengan anggota tubuh badan yang lain saling kondem. Tangan berbicara, kaki berbicara, mulut tak boleh menjawab. Semua tangan sudah selesai berbicara, tangan berbicara, mata berbicara, telinga berbicara atas perbuatannya di dunia. Bila nanti di akhirat sudah selesai semua anggota berbicara, baru mulut dibuka. Sekarang mulut boleh bercakap. Ya subhanallah, yang di dunia tangan tak boleh bercakap, kaki tak boleh bercakap, dia ikut je. Nanti di akhirat mulut ditutup. Padahal fungsinya di dunia boleh bercakap, tapi nanti di akhirat ditutup sementara. Tangan berbicara, dah selesai semua berbicara, baru mulut dibuka untuk bercakap. Mulut kondem pada tangan, mulut kondem pada kaki. Kalima syahidtum alaina. Hai tangan, hai kaki, hai mata, hai telinga, kenapa engkau cerita semua benda yang kita buat? Kata mulut bergaduh nanti di situ. Di dunia dia ikut je, tapi di akhirat dia akan bercakap nanti. Kata tangan, kata kaki, kata mata, kata telinga, jawab balik pergi mulut. Kau nak marah kepada aku saat ini? Katanya antaqan qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla syai'. Yang membuat saya bercakap adalah Allah Subhanahu wa taala yang boleh menjadikan segala sesuatu boleh berbicara. Ingat, ini anggota badan yang 7, amanah dari Allah. Kita berpeluang untuk menggunakannya dengan kebaikan untuk mendapatkan pahala, dan manusia juga berpeluang untuk menggunakan kemaksiatan yang akan mendapatkan murka dari Allah Subhanahu wa taala. Terpulang kepada manusia itu menggunakannya untuk apa. Tapi pastinya akan ada pertanggungjawaban nanti di akhirat. Dan di antara ibadahnya mata melihat Al-Quran, di antara ibadahnya telinga mendengarkan kalimat yang baik, di antara ibadahnya mulut zikir kepada Allah, di antara ibadahnya hidung
mencium wangi-wangian untuk mengingatkan wangi-wangian di surga. Di antara ibadahnya tangan memberi, di antara ibadahnya kaki melangkahkan pergi ke surau, ke masjid. Di antara maksiatnya mata tengok orang dengan pandangan hina. Di antara maksiatnya telinga mendengarkan hal-hal yang haram. Di antara maksiatnya tangan memukul, mengambil duit orang atau menulis hal-hal yang tak elok. Di antara maksiatnya kaki melangkahkan kepada tempat-tempat yang maksiat. Semua ini ada pertanggungjawabannya. Jadi anggota badan yang 7 ini berpeluang melakukan kebaikan, pada masa yang sama ia berpeluang melakukan keburukan, terpulang kepada orang itu nak guna untuk apa. Faham tom? Di antara ibadah yang disebutkan dalam oleh Imam Al-Ghazali, ibadahnya kaki. Apa ibadahnya kaki? Kalau masuk ke mana, pergi ke bilik air, gunakan kaki kiri. Kalau keluar bilik air, gunakan kaki kanan. Kaki kiri dengan kanan kan sama saja, tak boleh bergerak pun satu tanpa dengan yang lain. Kanan kalau tak ada kiri tak boleh bergerak, kiri tak ada kanan tak boleh bergerak. Ya. Kalau kamu masuk ke bilik air dengan kaki kiri, maka kamu akan mendapatkan pahala dengan syarat masuknya kaki kiri mengikut Rasulullah SAW. Jika masuk ke tandas kaki kiri, apa pasal? Saja. Kalau saja itu tak adalah nilai ikut dengan Nabi itu. Sama juga dengan masuk masjid, sama juga masuk ke rumah. Kita berpeluang untuk mendapatkan pahala dari Allah bila menggunakan kaki sesuai dengan apa yang diajar oleh Nabi SAW. Bahagian kanan untuk hal-hal yang baik, kiri kepada hal-hal yang kurang baik. Baginda bersabda, Siti Aisyah meriwayatkan kalau baginda Rasulullah yuhibbut tayammuna atau yammuna. Baginda Rasulullah suka mendahulukan yang kanan dalam segala keadaannya. Ketika memberi, ketika menerima, maka dianjurkan menggunakan kanan. Masuk masjid, kaki kanan. Keluar masjid, kaki kiri. Masuk rumah, kaki kanan. Keluar rumah, kaki kiri. Masuk tandas, karena tandas kurang elok, artinya tempat yang yang untuk orang buang hajat, dan maka masuk kaki kiri dan keluar menggunakan kaki kanan. Demikian adab Nabi SAW. Masuk ke tandas dengan kaki kiri, keluar tandas dengan kaki kanan. Apa hukum kalau dia masuk tandas dengan kaki kanan? Makruh. Apa hukum kalau dia keluar tandas pakai kaki kiri? Makruh. Apa artinya makruh? Tidak digalakkan. Kenapa tak digalakkan? Sebab menyalahi adab Nabi SAW. Kemudian wala tastashib syai'an alaihi ismallahi ta'ala wa rasulih. Jangan sekali-kali membawa ke dalam tandas, ketika masuk tandas, apa saja yang ada nama Allah dan juga Rasulnya. Mau cincin, mau kitab ke, ataupun apa saja yang ada nama Allah dan juga nama Rasulnya. Faham dong? Kalau handphone macam mana? Off-kan dia punya handphone. Kalau dalam handphone ada Quran macam mana? Jangan dipaparkan dalam screen handphone itu Al-Quranul Karim. Faham dong? Sama juga dengan orang yang hafid Al-Quran. Orang hafal Quran. Mana Qurannya? Qurannya adanya di otaknya. Tak boleh masuk tandas kah? Kalau gitu macam mana dia? Faham dong? Sama juga dengan handphone. Bila handphone ke atau apa saja, iPad atau apa saja yang ada nama Allah atau nama Rasulnya, apatah lagi satu ayat, apatah lagi hadis umpamanya, maka tidak boleh dalam keadaan ternampak screen itu untuk masuk ke dalam tandas. Apa sebabnya? Ingin menghormati nama Allah dan juga nama Rasulnya. Nah, satu hari ada seorang mabuk. Tengah-tengah malam, orang yang mabuk ini dia terjatuh tanpa disedari, karena dalam keadaan mabuk dia jatuh macam setengah pengsan. Sementara tu imam dan keluar daripada rumahnya untuk pergi ke surau atau pergi ke masjid untuk mengimamkan salat dekat-dekat dengan waktu subuh. Mendengar ada orang berteriak Allah, Allah, katanya dia kesakitan lah pasal dia jatuh tu. Siapa dia? Orang yang mabuk tadi.
Masih sempat sebut nama Allah, katanya Allah. Sambil keluar macam air liurnya atau cair yang keluar daripada mulutnya. Maka si imam tadi pergi ambil air bersih, diletakkan itu orang yang mabuk itu dibersihkan mulutnya oleh tu imam. Kata orang-orang sedang sama berjalan nak pergi ke surau, katanya, imam, apa pasal lawan layan orang mabuk ini, dia orang yang dimurka oleh Allah Subhanahu wa taala, minum arak, dia dosa besar. Katanya, iya, aku nampak nama Allah sementara mulutnya najis. Kalau aku nak bersihkan mulutnya itu, masa disebut Allah, biarlah dia dalam keadaan suci pada mulutnya. Kata tu imam begitu. Setelah dibersihkan, diperdengarkan kepada imam, kamu sudah bersihkan mulutnya untuk menyebut nama Allah, Allah sudah bersihkan hatinya untuk dia insaf daripada perbuatannya. Itu orang yang mabuk insaf, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, tak jadi mabuk lagi, disebabkan oleh kerana tu imam yang menjaga nama Allah daripada disebut oleh mulut yang najis. Ini kemuliaan nama Allah. Oleh sebab itu, nama Allah ini mulia, nama Rasul itu mulia. Jangan letakkan surat Yasin ke atau apa saja diletakkan di bawah. Kadang-kadang ada almari juga kan letakkan Quran apa semua dekat rak itu. Pastikan jangan rak itu sama rata dengan kaki kalau sembahyang, sehingga sama rata dengan telapak kaki. Pastikan Quran macam ini cantiklah, bagus diletakkan di atas Quranul Karim untuk menghormati akan Al-Quranul Karim. Dahulu kita masih kecil itu kalau pergi mengaji, pegang Quran tu tak boleh pegang macam ni. Suruh pegang macam ni, letakkan dalam dada macam ni, pegang rapat dada supaya masuk dalam hati, katanya begitu. Orang-orang tua mengajar begitu tu guru lama. Diajarkan kita supaya beradab ketika membawa Al-Quran Al-Karim. Hada berkenaan dengan adab ketika seseorang berada di dalam tandas atau nak masuk dalam tandas. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila masuk dalam tandas akan lepaskan cincinnya. Apa sebab? Karena dalam cincin Nabi ada tulis ada Muhammad Rasulullah. Kalau cincin biasa macam mana? Kalau lepaskan diletakkan luar tandas, orang ambil berkat nanti. Jadi kalau tak ada apa-apa tulisan nama Allah dan nama Rasulnya, tak apa untuk dipakai. Bila ada tulisan nama Allah dan Rasulnya, kalau itu di rumah, hendaklah diletakkan di luar. Dan tak boleh pun juga letakkan dalam poket untuk dibawa. Kecuali kalau di tempat awam, kalau letakkan di luar akan dicuri orang, masukkan dalam poket, tapi tidak dalam keadaan dipakai. Kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah satu hari berada dalam sedang dalam buang hajat, kemudian ada orang datang dan mengucapkan salam. Mengucapkan salam tak dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa sebab? Karena sedang berada dalam keadaan qada'il hajah atau dalam tandas ataupun sedang buang hajat, maka tidak menyebut atau tidak berzikir kepada Allah dalam keadaan yang sedemikian. Selepas selesai daripada qada'il hajahnya, barulah salam itu dijawab oleh baginda Rasulullah. Dengan demikian kita memahami bila kita berada dalam tandas orang mengucapkan assalamualaikum, jangan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak boleh kalau kita sementara berada di dalam tandas. Emma kita jawab dengan hati atau kita jawab bila kita sudah keluar. Sama juga ketika mendengarkan azan dikumandangkan dan kita berada dalam bilik air, maka kita tidak boleh menjawab dengan lisan, tapi dijawab dengan hati silahkan. Kalau tidak menjawab pun dan bila keluar baru dijawab, walaupun azan sudah selesai, jawablah daripada awal sampai akhir, selesai sampai dengan doanya sekali, maka itu yang digalakkan. Tetapi tidak menjawab dengan lisan, dengan menggerakkan bibir ketika berada dalam tandas dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Ini beberapa hal yang terkait dengan adab-adab ketika berada di dalam tandas. Katanya wala tadkhul hasirar ra'si wala hafiyal qadamain. Janganlah masuk ke dalam tandas dalam keadaan kepala terbuka dan dalam keadaan tidak memakai selipar.
Pun sebagian orang kan menganggap ini songkok kan untuk sembahyang, kan untuk salat. Jadi kalau masuk tandas kena lepas. Kita banyak pun tengok orang kalau masuk tandas lepas songkok kat luar. Karena mungkin maksud dia pakai songkok ini untuk sembahyang. Jadi pergi tandas tak elok lah pakai songkok ini tempat sembahyang, takkan masuk dalam tandas. Justru digalakkan seseorang kalau masuk bilik air menggunakan penutup kepala, yaitu songkok, kopiah. Itu sunnah Nabi SAW. Al-Imam Al-Baihaqi ada meriwayatkan hadis disandarkan kepada Rasulullah SAW bahwasanya Rasulullah kalau masuk tandas dia akan tutup kepala dan memakai selipar. Hanya pastikan selipar yang dipakai ke tandas adalah selipar khas. Jangan selipar itu pakai tandas kemudian dia pergi ke dalam rumah pakai selipar yang sama. Itu khusus. Jadi kalau masuk tandas seliparnya khusus, keluar itu kalau nak pakai selipar, pakailah selipar yang asing supaya mengelak daripada syak atau keraguan-raguan. Selipar yang ada dalam tandas mungkin terkena percikan dan apa semua, so kita lebih berhati-hati. Tapi intinya adalah sunnah masuk dalam tandas memakai selipar, dan sunnah ketika masuk dalam tandas menutup kepala. Ditanyakan kepada salah seorang sahabat Nabi SAW, kenapa masuk tandas digalakkan tutup kepala? Katanya, saya malu dengan Tuhan saya. Yakni seakan-akan ingin memberitahukan bahwasanya orang itu yang berada dalam tandas mungkin tidak menutup auratnya, paling tidak kepalanya ditutup. Sebagai nak menunjukkan bahwasanya bagaimana malu kepada Allah Subhanahu wa taala seperti mana kita juga malu kepada manusia. Kata baginda Rasulullah bersabda, iyyakum wat ta'arri, hati-hati kamu daripada bertelanjang. Karena kalau tak ada sebab. Kata baginda Rasulullah demikian, sebab bersama dengan kamu makhluk yang kamu tidak nampak, yaitu malaikat. Ini tidak digalakkan atau tidak dibenarkan seseorang itu dalam keadaan tidak berpakaian walaupun dalam keadaan bersendirian. Kata sahabat, ya Rasulullah, kalau kami sendirian macam mana dalam bilik tak ada orang nampak pun? Kata Nabi, Allah lebih patut untuk kamu malu daripada kamu malu kepada manusia. Yakni tidak dibolehkan dalam keadaan tidak berpakaian walaupun bersendirian, kecuali dalam situasi-situasi tertentu seperti hal-hal yang terjadi antara suami istri. Ini adab yang diajar oleh Nabi SAW. Kata sahabat ketika ditanya kenapa memakai songkok ketika masuk bilik air, katanya untuk menunjukkan bahwasanya rasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Idzan hada beberapa hal yang terkait dengan adab masuk dalam tandas. Wa qul 'inda ad-dukhul, katakan ketika kamu masuk dalam bilik air, bismillah, a'udzu billahi minar rijzis najis al-khabithil mukhbith asy-syaithanir rajim. Atau biasanya dikenali adalah Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Bila dibaca sebelum masuk, jangan dah masuk. Karena kalau masuk sudah masuk dalam tandas tak boleh sebut nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi di luar dulu sebelum masuk baca doa bismillah a'udzubillah min rijzin najis al khabithil mukhbith minasyaitanir rajim. Dibaca sebelum masuk dengan suara bismillah Allahumma inna a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Baru kaki kiri dilangkahkan masuk ke dalam. Kalau terlupa macam mana? Kalau terlupa dia boleh keluar, masih belum berbuat sesuatu, keluar. Ulang balik. Tapi bila sudah di dalam tak boleh keluar, baca doa itu dalam hati. Apa hikmah di sebalik membaca doa masuk bilik air? Nak adzan ke?
اللهم نسألك العفو والعافية الموافقة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين. Nah, di antara hikmah doa ketika masuk ke bilik air dengan membaca doa tersebut adalah menghalang pandangan jin daripada melihat aurat kita. Kita masa masuk, ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada rajis najis al-khabith al-mukhbith al-syaitan al-rajim, yakni berlindung kepada Allah daripada syaitan. Ada beberapa kategori syaitan, walaupun tetap syaitan, hanya dia punya bidang spesialisnya itu beza-beza. Ada syaitan yang suka mengganggu di tandas saja. Di antaranya adalah dinamakan al-khabith al-mukhbith atau min al-khubuthi wal khaba'ith. Khubuth syaitan laki-laki, khaba'ith syaitan perempuan. So, dalam hal ini syaitan pun ada jantina laki, ada jantina perempuan, dan syaitan bangsa daripada jin, dan mereka ada mempunyai zuriyah. Seperti mana dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan juga. Falhasil, hikmah seseorang itu membaca doa tersebut mengelak daripada diganggu, dan yang kedua adalah mengelak daripada dipandang atau dilihat oleh syaitan. Seperti mana kita ini tidak mahu aurat kita dilihat oleh orang, sama juga yang menghalang pandangan jin ketika seorang itu membuka pakaiannya adalah doa tersebut. Lihat, ketika orang membuka pakaian itu dianjurkan ke dalam kitab Al-Adhkar, Imam Nawawi ada menyebutkan orang kalau buka pakaiannya hendaklah membaca Bismillahilladzi la ilaha illa huwa. Bismillahilladzi la ilaha illa huwa. Katanya satru bainakum wa baina a'yunil jin.
yang menghalang pandangan jin daripada melihat aurat kamu ketika kamu membuka pakaian. Bismillahilladzi la ilaha illa huwa. Dalam hal ini diajarkan dalam syariat kita untuk kita punya sifat malu. Baik itu malu kepada manusia daripada dilihat aurat, atau malu kepada malaikat. Fil hadis malaikat selalu mengiringi kepada manusia kecuali dalam dua keadaan. Ketika seorang itu bersama dengan pasangannya, dengan istrinya, dan ketika berada di tandas, maka malaikat tidak mengikuti kepada seseorang dalam dua keadaan ini. Karena itu adalah hal yang bersifat pribadi kepada seseorang. Maka syaitan pun malaikat pun menjauh. Dalam hal ini malaikat menjauh, syaitan tidak seperti malaikat. Seperti mana malaikat enggan untuk melihat hal yang seperti itu, maka kita pun perlu menjaga diri daripada dilihat oleh syaitan. Ketika buka pakaian baca doa, ketika masuk tandas kita baca doa. Hikmahnya adalah untuk mengelak daripada dipandang atau dilihat oleh syaitan. Nah, hada berkenaan dengan hikmah daripada doa masuk ke bilik air. Dan ketika berada di bilik air tidak digalakkan untuk lama-lama. Jangan baca surat kabar dekat bilik air. Jangan merokok dekat bilik air. Jangan telepon dekat bilik air. Jangan menyanyi dekat bilik air. Jangan letakkan speaker dekat bilik air. Namanya saja tempat buang hajat, ya kan? Ini cerita dulu. Masa kita belajar dekat dekat Mesir dulu, ada satu kawan tu kan, tak payahlah, tak payah cerita dah. Adat yang kurang baik, lama-lama kan bilik air dengan apapun juga baik dielakkan, supaya menjaga adab-adab yang diajarkan oleh Nabi SAW. Dan ketika keluar katanya hendaklah membaca ghufranak. Aku mohon keampunanmu ya Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan daripada saya apa-apa yang mengganggu saya dan mengekalkan kepada saya apa-apa yang bermanfaat untuk saya. Doa ini merujuk kepada dua hal. Yang pertama adalah mudahnya seseorang itu maaf cakap, boleh buang air kecil, buang air besar. Itu satu nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua adalah melihat itu sebagai nikmat untuk disyukuri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nikmat Allah ini terlalu besar dan terlalu banyak yang kadang-kadang orang itu tak terfikir. Sehingga ada nikmat yang namanya maaf cakap boleh buang air. Pernah tidak kalau orang itu tengok, kalau orang dalam ada sakit kencing batu contohnya kan, tengok macam mana sakitnya luar biasa kan. Ada seorang itu jumpa dengan tuan raja, katanya dia berbicara dengan tuan rajanya, orang ini miskin dan raja ini memiliki segala-gala kekayaannya. Katanya, wahai raja, apa pendapat kamu kalau kamu dalam keadaan haus atau kamu makan makanan dan makanan kamu itu sangkut di leher dan tak boleh masuk kecuali dengan secawan air. Tapi satu cawan air ini kena dibeli dengan separuh kerajaanmu. Adakah kamu akan membeli segelas air dengan separuh kerajaan kamu? Katanya ya, untuk menghilangkan haus, untuk menghilangkan makanan yang sangkut, dengan berapapun saya akan beli. Wahai raja, kalau air yang masuk tadi dah masuk ke dalam, tak boleh keluar kecuali dengan separuh lagi kerajaanmu untuk membelinya. Boleh kamu untuk buang air kecil. Adakah kamu akan membelinya? Katanya ya, mesti, siapa nak tahan orang tak dapat buang air kecil. Katanya kalau begitu semua kerajaanmu ini belum mencukupi segelas air dan nikmat buang air. Hal ini hari-hari kita lakukan. Tapi berapa banyak orang yang mengingati itu sebagai nikmat dari Allah Subhanahu wa taala.
Oleh sebab itu diingatkan oleh Imam Al-Ghazali dengan menukil hadis Nabi ketika orang keluar daripada bilik air katanya, ghufranak ya Allah, ampunkan aku kalau tak betul menggunakan nikmat yang kau dah beri kepada aku. Aku bersyukur kepada engkau karena engkau mudahkan aku buang air kecil atau buang air besar, dan mengekalkan kepada aku kesehatan yang boleh aku manfaatkan. Yang dikeluarkan sedikit, yang disimpan dalam tubuh badan masih airnya masih banyak. Coba kalau keluar semua, macam mana manusia boleh hidup? Di proses mana yang sudah kotor dikeluarkan, yang masih kekal boleh dimanfaatkan itu masih disimpan dalam tubuh badan. Kilang mana itu? Pakar IT mana yang buat dalam tubuh badan untuk simpan mana yang perlu disimpan dan buang mana yang dibuang? Allah Subhanahu wa ta'ala yang cipta untuk manusia. Oleh sebab itu perlunya manusia menghargai apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pada buang air kecil dan juga simpanan air dalam tubuh badan. Wa indal khuruj, ketika doa keluar membaca doa tersebut. Wa yanbaghi, dan hendaklah manusia ketika hendak buang hajat ini mempersiapkan segala keperluannya. Wa an la tastanjiya bil ma'i fi mawdhi' qada'il hajah. Di antara adabnya adalah hendaklah manusia ketika membersihkan beristinja, yakni membersihkan najis, hendaklah berhati-hati daripada percikan. Berhati-hati daripada percikan. Jika menggunakan air ketika membersihkan, elakkan daripada membersihkan air di tempat najis itu sendiri, karena khawatir air yang jatuh terkena kepada najis tadi, percikannya akan kena kepada badan kita, sehingga tidak disedari percikan itu akan menyebabkan najisnya tubuh badan. Fahimtum? Walihada dianjurkan kalau buang air di satu tempat, membersihkannya di tempat yang lain supaya lebih meyakinkan diri mengelak daripada percikan yang sudah bercampur dengan najis. Wa an tastabri'a minal bawl bitanahnu wan natru thalathan, dan hendaklah dalam beristinja digalakkan untuk membersihkan maksudnya menghabiskan sisa atau baki daripada najis itu sendiri. Anda kenapa dengan at-tanahnuh seperti itu, diulang sampai 3 kali, ataupun menggunakan tangan kiri untuk menggosok bahagian yang menjadi saluran atau yang memudahkan sisa daripada najis itu boleh untuk bersih, sehingga ketika dibasuh dengan air tidak ada lagi sisa pada najis tersebut, sehingga dengan begitu dia menjaga kebersihan. Sebagaimana saya katakan di awal, ramai orang diadab di alam kuburnya disebabkan cuai daripada adab-adab seperti ini, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, wa in kunta fi sahra'i, kalau kamu berada di padang pasir atau di hutan dan ingin buang hajat, fab'ud an uyunin nadhirin wastatir bi syai'in in wajadtahu. Hendaklah kamu menjauh. Kalau fil hadis nyatakan baginda Rasulullah kalau bermusafir dan ingin buang hajat, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi jauh sehingga tak seorang pun daripada sahabat yang boleh nampak. Jauhnya kan, hanya semata-mata untuk tidak dinampak aurat Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh sesiapapun juga. Sebelum ini kita pernah bahaskan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjaga nabinya daripada terdedah kepada orang lain hatta auratnya. Hatta Siti Aisyah pernah mengatakan, ma ra'aitu minhu wa la ra'a minni. Nabi, aku tak pernah tengok auratnya Nabi, dan Nabi pun tak pernah tengok aurat aku. Kata Siti Aisyah menceritakan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dalam hadis macam mana dikatakan? Katanya Siti Aisyah mandi bersama dengan Nabi dan silih berganti mengambil
airnya. Iya, dalam keadaan menutup aurat juga, bukan macam kita. Dia tetap menjaga auratnya hatta dalam keadaan mandi. Ya ada mandi bersama, ya ada mandi bersama, tapi tetap aurat juga. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Hada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Pernah sangat acara Maulid yang tempoh hari kita ceritakan bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika membangun Ka'bah, baginda Rasulullah membawa batu itu pada bahunya sampai bahu Nabi ini macam lecet lah, macam membekas macam. Kata Abbas mengatakan, ya Muhammad, buka kain pelekat, lipat, jadikan alas untuk letakkan batu. Maka ketika Nabi ingin buka kain pelekatnya, mendengar suara, jangan kamu dedahkan aurat kamu, dan Nabi pengsan sebelum membuka auratnya. Hatta sebelum diangkat menjadi Nabi pun dijaga oleh Allah daripada terdedah aurat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga tak ada sesiapa yang nampak. Nah, ada adab untuk walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada para sahabat, hati-hati kamu daripada menampakkan aurat kamu sesama kamu. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, kita ini sama-sama laki-laki. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetap tidak boleh mendedahkan aurat, bukan hanya kepada lawan jenis, tapi hatta sama-sama jenis pun, laki-laki dengan laki-laki. Makanya orang kalau berwudu, kena perhatikan wudu aurat laki-laki kan daripada pusar sampai ke lutut. Bila nak basuh kaki tu, jangan kain pelekat tinggi sangat sampai di atas lutut. Bukan, kan sama-sama laki-laki. Bukan masalahnya sama laki-laki atau bukan, masalahnya aurat atau bukan. Jangankan ada orang, sendiri pun kita tak digalakkan untuk kita menampakkan aurat kita sendiri hatta kepada diri kita sendiri, apatah lagi kepada orang lain. Jadi pastikan kalau nak cuci kaki ke berwudu, jangan tinggi sangat, angkat kain pelekatnya di atas lutut, karena di atas lutut sudah aurat. Nah, satu hari baginda Rasulullah duduk di atas perigi, kemudian kakinya itu turun ke bawah. Tahu mulut perigi kan, di atas mulutnya kaki itu agak turun ke bawah. Maka ketika itu agak terangkat kain Nabi pada batasan lututnya. Ketika Sayyidina Utsman bin Affan datang, Nabi turunkan kainnya. Nabi turunkan kainnya menutup pada bahagian lututnya untuk tidak dinampak oleh sesiapa pun, karena di atas lutut menurut mazhab Imam Syafi'i adalah aurat. Nanti kalau mau tanya boleh tanya ya, saya habiskan dulu tapi wa in kunta bis sahra, kalau kamu di sahra, padang tempat terbuka, hendaklah kamu menjauh daripada dilihat oleh manusia, atau bersembunyilah di belakang apa yang boleh menutup kamu, pokok ke atau batu ke, namun pastikan pokok itu jangan pokok yang berbuah. Jangan pokok yang kalau ada buahnya jatuh akan kena najis kamu, nanti orang jumpa, sedap lah ni apple. Jadi dosa kepada orang lain. Melihat di antara hal-hal yang dilarang oleh Nabi SAW adalah kalau buang air di tempat yang terbuka, dalam safar ke, dalam camping ke, dalam apa, tidak di bawah pokok yang berbuah. Karena khawatir buahnya jatuh akan terkena kepada najisnya, khawatir akan dimakan oleh orang lain, dan sementara itu sudah bercampur dengan najis. Waliyadzubillah. Wala takshif aurataka qabla al-intiha ila al-mawdi' al-julus, katanya janganlah kamu buka aurat kamu sebelum kamu sampai ke tempat duduk untuk kamu buang hajat. La ilaha illallah. Macam mana zaman kita sekarang ini? Sebagian orang mungkin jarak 4-5 langkah sudah buka dulu dah. Ini katanya kalau dah nak duduk tu baru buka aurat. Dan tidak digalakkan untuk memandang kepada aurat kita sendiri kecuali dalam keadaan darurat. Elakkan daripada hal yang sedemikian. Wala tastaqbil asy-syams walal qamar.
dan janganlah kamu menghadap kepada matahari dan juga bulan, karena matahari dan bulan adalah merupakan daripada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Wala tastaqbil qiblah wala tastadbirha, jangan menghadap qiblah atau membelakangi qiblah. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, kalau kamu buang hajat maka janganlah kamu menghadap kiblat atau membelakanginya, walakin syarriqu aw gharribu, tapi menghadaplah ke timur atau ke barat. Maksudnya kalau kiblat itu berada di arah utara atau selatan, maka hendaklah kamu menghadap ke barat atau ke timur. Kalau kiblatnya di arah timur atau barat, maka menghadaplah ke utara atau selatan, karena kiblat itu mengikut arah masing-masing negara akan berbeza satu dengan yang lain. Kalau kita arah kiblat di arah barat, mungkin negara lain arah kiblatnya di arah selatan, tergantung posisi negara itu kepada Makkah itu di sebelah mana, kan begitu. Ianya menjadi perbezaan ulama yang dimaksudkan daripada larangan menghadap kiblah atau membelakangi kiblah itu jika berada di tempat terbuka. Tapi jika berada di tempat tertutup, maknanya bangunan khas untuk buang air macam bilik air, maka dalam hal ini tidak mengapa bila kursi itu menghadap kiblah atau membelakangi kiblah. Karena apa? Karena yang dilarang itu menghadap kiblah atau membelakanginya bila tidak ada satir, bila tidak ada penghalang. Bila ada penghalang dinding, maka gugurlah larangan tersebut. Walau bagaimanapun juga, pastikan kalau kita tengah buat bilik air, pastikan kursi itu tidak menghadap atau membelakangi kepada qiblah, walaupun boleh, karena ada menghalang seseorang menghadap atau membelakangi qiblah saat buang hajat. Naam. Wala tajlis fi mutahaddatsin nas, jangan ketika buang hajat di tempat orang sembang-sembang, macam bus stop atau tempat orang lepak-lepak contohnya. Biasanya kampung-kampung itu kan ada tempat orang lepak-lepak. Di situ haram seseorang bila melakukan buang najisnya di situ. Apa sebabnya? Karena mengganggu orang yang lepak-lepak di situ. Al-fil hadis dinyatakan ittaqu al-la'anain, hati-hati kamu daripada terkena dua laknat. Apa itu? Orang yang buang air di tempat orang sembang-sembang, lepak-lepak, sehingga kalau ada orang lepak-lepak dan ada orang buang najis di situ, mereka terganggu dengan bau tersebut sehingga yang lepak-lepak marah. Semoga Allah melaknat kepada orang yang buat demikian. Laknat itu boleh kena nanti kepada orang yang melakukannya. Fahim dom? Hada dilarang seseorang melakukan yang sedemikian. Wala tabul fil ma'ir rakid, dan janganlah buang air kecil di air yang tenang. Berbeza dengan air yang mengalir seperti sungai, karena boleh bercampur dengan air yang begitu banyak. Tapi kalau air itu tenang, dia akan bercampur dengan najis dan mungkin bakteri, dan mungkin akan menjadi sebab penyakit, atau najisnya sesuatu air tersebut yang boleh menyebabkan orang tanpa sadar, kalau dia minum ataupun berwudu dengan air yang sudah bercampur dengan najis, maka dielakkan daripada buang air di air yang tenang. Dan jangan juga di bawah pokok yang berbuah, sebagaimana saya jelaskan tadi. Apa sebabnya? Khawatir buah jatuh bercampur dengan najis dan dimakan oleh orang lain, dan ini tidak elok seperti itu. Wala fil juhri, tak boleh buang air juga kalau nampak lubang. Apa sebabnya? Khawatir lubang itu rumah binatang sehingga kita mengganggu, atau itu rumahnya jin yang juga boleh kita yang kena ganggu karena kita mengganggu kepada dia. Dalam hadis nyatakan kenapa dilarang untuk buang air di tempat di lubang, katanya innaha masakinul jin, karena lubang itu boleh jadi menjadi rumah-rumahnya jin. Wahdar al-ardh as-salbah wa mahabbur rih, hati-hati kamu daripada tanah yang keras atau tempat angin bertiup. Ya, ini supaya tak kena, kalau tempat angin bertiup khawatir najis itu kena kepada anggota badan dengan tiupan angin, atau kalau tanah yang keras percikan akan lebih mudah kena tanpa dia sedari. Falhasil ini semua adalah jaga-jaga daripada percikan najis. Boleh ya. Naam, wa ihtiraza min ar-rashash li qawli sallallahu alaihi wasallam inna amatul waswas minhu. Wattaqi fi julusika ala rijl al-yusra wa la tabul qa'iman, dan hendaklah kamu duduk
saat buang hajat tadi di atas tumit kaki kiri dan telapak kaki kanan dalam keadaan tegak berdiri. Karena posisi penyimpanan air najis itu di sebelah kiri perut, sehingga kalau ditekan lebih mudah untuk keluar secara keseluruhan dan tak ada sisa pada saat itu. Kalau berdiri, posisi berdiri khawatir atau kemungkinan besarnya tidak tuntas, sehingga khawatir ada sisa-sisa yang tak dapat dielakkan, akhirnya boleh terkena kepada tubuh badannya atau kainnya dan akan menjadi najis tanpa ia sedari. Makruh seseorang buang air kecil dalam keadaan berdiri. Menjadi timbul permasalahan bahwasanya ada hadis yang menceritakan bahwa salah seorang sahabat Nabi ternampak Nabi melakukan demikian, yakni dalam keadaan berdiri. Maka dalam hal ini ulama memberikan penjelasan bahwa perbuatan Nabi itu bila bertentangan satu dengan yang lainnya, maka dilihat yang mana menjadi kebiasaan. Bila yang menjadi kebiasaan itu adalah duduk, maka itu yang asal, itu yang diutamakan. Adapun yang berdiri karena tidak menjadi kebiasaan, maka ia menjadi satu hukum bahwasanya itu boleh, bukan haram. Kalau haram, maka Nabi tidak akan melakukannya. Ada kalanya hukum itu dilihat sedemikian. Nabi melakukan dua perkara yang bertentangan, maka dilihat yang kebiasaan itu yang asal, yang tidak biasa untuk menunjukkan sesuatu itu boleh dan bukan haram. Oleh sebab itu Nabi melakukannya.